Nai tongnai lukurok, haino hai nongno lamsogo The Voice of Tripura channel o. Tini haino hai belai kheno sep kaham mankha. Tamni hwnkha khe Tipra haste gwnangwi Tipra dophani bisingo Tipra rokni talent, Tipra rokni rwngmung, simung, khlai manmung. Omo hai dal bidal o haste o beser basar yang yang chwng thangkha khe nugo. Hai tini bwskango khoroksa belai kheno English bai hinkhe chwng bono multi talented borok. Bo tabuk tam khai tong hwnkha khe Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni kaisa Tribal Folk Music College tongo. Aro bo tabuk phwrwngnai ba instructor. Hwnkhe belai belai kheno ang khapang tongthogwi chini instructor hwnkhe Khetra Mohan Debbarma, ang bono lamsogo The Voice of Tripura channel o. Hwnkhe ang sana muchungmani hwnkhe hai se, nwng music college o phwrwng tongmani bising bising nini chini mukumu hukumuno romwi nangna bagwi nini samung bai je nangjak, a nangjakni bisingni kaisa samungno twi tini chwng romlainai. Kwbangma tongo nini tini to, chwng aswk to tini thanglai maya. Haiphano tini puila o kaisano chwng chenglaigra, abo khe wa no twinai. Wa bai nwng tam tam khlai man, wa no nwng bwswk dalo, abono chwng samung thepai man, rwchapmung, musumung, tamung, dal bidal khainai. Hwnkhe haini bagwi ang nono swngna muchungmani khe, o wa no twinai lukurokni bwskang kisisa eba nwng tamo bo bahai khe rwna muchung, nwng lukurokni bwskango romwi tisadi. Aw, ai kaham. Tam channel sing kamo? The Voice of Tipra. The Voice of Tipra channel no paiphlaiya kha kuphur tai kha kupulung hamjakmani bisingtwi tai tini oro phai ang bai malaimani bisingtwi ang hambai ma yapharo. Tai joto nai tongnai lukurok, jodi ani samungo o je wano twiwi ani je samung ba samani kokthai kothoma ba rwchapmungo chaya tongkhai ano nakardi. Tai chwng je wano twi tamo khai, wa chwngno bwswk samungo kaham samungo phwnang. Abo chwng silaina nango. Tabukni jorao chwng bono twi rwchap laio, bono twi chwng samung khaio. O samungni bisingtwi chwng chini bohogo mai kolsa chwng ma chalaio. Hwnkhe chwng bono twi tini salainai. Hwnkhe sanani swkang ang i nai tongnai chini rangchak Tripura hasteni lukurokno ang kha kaham tai hambai yaphar. Ani mung hwnkhe Khetra Mohan Debbarma, ang Tripura Tribal Folk Music College o tabuk ang phwrwngwi tongo. Sandal Sumui, Chongphreng Dangdu, Jadu Kolija, aborok ang tamwi phwrwngwi tongo. Hwnkhe tabuk ang wa kongsano twi sanai. Wa kongsa tamo tamo khai man. Lukurokno. Hwnkhe tabuk puila swkang chwng tamo hwnkha hwnkhe wa kongsano twi je ani mantwi je ang je ani baithang wansugwi je kokthai swimani. Paisugwi to bono sai manliya. Sai mano sanani hwnkha khe onek kolok wng thango. Hwnkhe ang kisa bono twi rwchap khna rinai. Rwchap khna rimani pore ang kisa ulo ang tamnai. Tammani yagulo ang bini kokno sai khna risinai. Abono. Hwnkhe rwchap sinai. Lukurokni bwskango tongbaidi. Wa hwnkhe wathwi wa raja hinjago. Wa to kwbangma wa tongo. Hwnkhe kuchuk wathwi phang raja chamani. Abo ulni bephego sanai. Bono sanani hwnkhe kwbangma. Ang to sumui swnambo, sainda, chongphreng, dangdu, kham, tano, halabo, tamo, rwchabo. Hwnkhe besi phano ang ani je bwkhani kahini no paisugwi sanani hwnkha hwnkhe 2 bosor rok le nangnai. Thangten. Chwng bo romwi di salainai. Hwnkhe abo part part khe ma thangnai. Thanglainai chwng part part. Waisa bai to sai manani kok ya. Hwnkhe ani rwchapmungo jodi chaya tongkhe ba ano nakarjadi. chini Tripura hasteni lukurok, ang tabuk Jadu Kalija rwchap khwnarinai. Okay. Ani rag hwnkhe Dokhin Ragini hinwi chwng je rwchaplai tonglaimani kuchukni sur. Sainda sumui tamliya logio, tamkhai kokthai ang kaham khe bujiri maya. Kuchuk de wathwi phang, wa swrai swrai yaphang naragwi tande, yaphang hwnkhe ba mutari swidi, mutari swima gana yeng mano bono waro wasidi. Wakur hwnkhe ba thumani lamto, wahan hwnkhe ba mailama lamto. O, oi! Baksa ba rondok hatwrai, baksa ba maitwk hatwrai. Wabo hwnkhe ba sogwi chakhwi thapla mungsa khibina kwrwi. Waruk de chirmani gana yeng mano bono thowasung khaidi. Honi de di boro haduk dukolo harong hapanthor bakhongna puruk nango yago wasungni chati. Ona takhuk songno, ona bukhuk songno, nama kok ya de boba. Thok wasung khaima gana yeng mano, bono bo nango samung. Bulam lamsini phugui bumung ba sumui pharwi. Abo khe mota sumui. Oh. Swbarai kwrwng swnamwi phakhe tamkhe tiru tiru twgwi twi khorangno sarwi. Horni de di borok wang yakhorok hwnwi san phano. Khano baniwi toniwi mano. Rangchak sumuini khorang, kwtwi sumuini khorang. Sumui de basuri khaima buchungno bono bo nango samung. Twini de yaputhi romna phuru khai nango bosoini buphung. Walai hwnkhe ba lampura wathok mungsa khibina kwrwi. Ha bising tongnai koiriri yarwng bokhai ba bragi rokni lathak. Halap de hapung maitang mailokhi koromoi mun phuru, rana phuru kai nango chekra buphung. O na takhuk sono, na bukhuk sono, kubui kok ya de boba. Khumuk de thaichua, thaima thai buchuk, naila khapango wansuk. Kami de kwchamni baikang bwchwlwi yagile thwnglaima bini khe beju. Ona takhuk chwngno, na bukhuk chwngno. Ani le rwchapmung yorono paikha jotono khulumbo yakjo. Wow, belai wonderful. Ahai khe Jadu Kalija hwnwi rwchapwi tonglaijao takho. Belai wonderful. Hwnkhe rag to gilaman tongo, hwnkhe tini aswk tini rwchap sinai. Okay. Hwnkhe tabuk ang wano twi jehetu sana ba, ang sumui tamwi khna rinai. Hwnkhe chini tam hwnai bono chini jaduni khorang no tamano. Abono. khai toksa toktwi rok pungwi tam ta khoi ko, sumui rogo bo. Hwnkhe ulni salo tei bo tam khnanai, tini waisa bai to pailaina kok ya. Haino, haino, haino. Belai wonderful. Sumui tamani mwthang sino. Belai wonderful. Hwnkhe tabuk wa kongsano twiwi tamo khaiman. Hwnkhe sabo bwswk jotwi khai, ang bwswk jotwi khai, abo ang tak sai khnarinai. Abono. Hwnkhe chini Tripura hasteni joto nai tongnai khajani rangchakni takhuk bukhuk lukurok wa kongsano twiwi. Chwng ang rwchapmani bisingtwi sai thangmani thajingo. Chwng wano yaphang hwnkhe ba chwng yaphangni samungo phnango. Bono chwng tamo mutari suyo, khunti suyo, chini nokthai boundary bari bita dumphuru kai chwng bono khunta khaio. Ba nok tangthani chwng samungo theo. Hwnkhe abono chwng chini mora rabdi khaina hwnkhe chair khaidi, rai khaidi, chuki khaidi, jotono khaimano wa bai bo maya kok kwrwi. Hwnkhe tabuk yaphangni taisa saka doromno thangkhai chwng tamo waruk chiro. Yaphangno chwng waruk chirmaya. Chirmaya. Hwnkhe warukno tam khai chwng wahan hwnkhe ba mai lammani lamtok. Hwnkhe nini wakur hwnkhe bo thumani lamtok. Nwng langa, chempai, kasleng, khutruk, japa, jesa phano wadi. Takhuk topong, abo wamungni thabung kwrwi. Kwrwi. Hwnkhe abo rwchapmungni bisingtwi aswk sajak kha. Baksa ba rondok hatrai, baksa ba maitwk hatrai, chwng kasla rok maitwk rok achuk rijak. Hatrai. Abo nangkugo. Tabukni jora se nangliya. Agini jora o wa bai mangse. Wa kwrwi khe samung se kwrwi. Aboni ulo khai chwng tamo wabuk khibi rimani bono. Yes. Wani bubuk hino. Wabuk. Abono hwnkhe bo chwng tamo sogwi chakhwi thapla khaio. Hwnkhe agini jorao chwng chakhwi chao. Chwng ri suo. Chwng sapan kwrwi. Chwng tang twi chamani bisingtwi chini sakni moilano simungno sakana bagwi chwng chakhwi tolwi se chwng bokhorok suo tuku. Aboni gan kokthai kothoma bo tongo. Hwnkhe chwng aboni ulo, aboni yagulo hwnkhe tamo waruk chirmani gana emano bono bo nango samung. Hwnkhe chwng haduk dukolok harong ha panthor chwng horni hordibo sadibo bakhongna phuru nukyani jorao chwng yago chati wasung nango. Nango. Hwnkhe tabukni jora se chwng mobile phone, torch light, current, current tongo. A somoyo, a jorao chwng chini bazaro thok painani wasungo no dai tubuna nango. Bazaro narwkra thok, chamani thok. Ba bebak chini nangmani manwi chwng wasungwi phondo twi nungo. Abo se chini wasungwi chwng pengwi chao. Hwnkhe o wasung chini bebak samungo nangwi phaikha. Agi twk sorok kwrwi phung changwi chaba, tamwi gorok chaba. Wasung gotok tabuk chwng chakho. Hwnkhe naidi aro chwng tabuk tamo wasung. Hwnkhe aboni lai thangkha hwnkhe tamo chwng nangsa kowa kosoi dong kaidi. Nwng bebak khaidi nokni samungo thedi. Hwnkhe bini buchukno hwnkhe tamo khai, o buchukno bo chwng khibirina kok ya. Kosoi dong simi bo chwng khai tongya. Bono naithok kaham sainari chwng bulam lamsini phugwi, bumung ba sumui pharwi. Bulam lamsini phugya sar khe bo wa bokso se. Nwng phutung phang khaimano hor sokjaknai. Nakhe jesa phano khaimano. Hwnkhe bono tamo khai, bulam lamsini phuk kai, bumung khai sumui pharka. Bo sabo rai kwrwng bo swnamwi tamlangkha, abo chwng ulo ma naituk lainai. Abo bo tongo. Tongo. Hwnkhe seba rai kwrwng swnamwi tamkha. Tiru tiru khe bini khorang phungo. Hwnkhe o kwchang khorang, kwtwi khorang hwna kai khapang longo goi chokjak tengwi. Nini horni diboro mwsa mayung uang rok hwn pung tong phano. O ani huk gana o kaisa tiru tiru khe tamno khai kha banchi tongo ta. Kha tongthok thango ta. Phan mano. Hwnkhe abono sumui. Hwnkhe bini tamna kwrwng hwnkhe khorang kwtwi. Sari, abono rwchapjago. Saripang jora muktwrwino lobwi khajano chekelek horo. Rangchak sumuini khorang, kwtwi sumuini khorang. Motom boyarno kha longoi chogwi tamoni maring khapang. Nobaro gwdal thango, khunjuo habwi khana totok khorang. Khapangno bogla charwi khapangno ring horo. Abo khai sumui wngwi thangkha. Hwnkhe sumui khaimani, sumui raimani gana busukno bono bo nango samung. Twini aputhi rwna phuru khe nango bosaini buphung. Bosai buphung bo phalwi mano chwng tabuk. Nwng dwkhwi bai simi romwi maya ano. Kisa hachalo rohorwi bini o busuk poisa khe tisa khe bwswk si mane interest mane aram a bosai kanani. Hwnkhe chwng sumui kongsa kongsa tabuk bazaro bwswk phal, sumui kongsa kongsa tabuk bazaro chwng phalo Abo sakai kebo ba bisas khainiya. Tabuk chini Indian ni bazaro 5000 jora tei sumui kongsani dam choliwi tongo. Oh, haisina. Ang no prothom o Guwahati o sumui ni dam swngphuru, ang bai thangnai 2200 ri paimani. Ang sak sak hino mo borok bo kobor ta chai thangkhe wa kong wa rok no 2200 ri pai tong. Ulo khe ang se hamjagwi 600 taka ri pai ma tukha. Tobe tamthani khub aram mano ta. Hwnkhe nwng je tamnani je nwng swrwngna muchungwi swrwngmani nini basi chaya hwnkha hwnkhe nwng sak sak se matha kharap wngthanai. Hwnkhe nwng je borok manwi osro da hamya bo dukhu manai, da kubu hwnkhe bo samung khai aram manai ta. Obo haino. Hwnkhe sumui kongsa kongsa aswk phano wa kongsani nwng sothik babe nwng khai narakha hwnkhe sumui tin chaita kari mano. Kwbang le maya. Jodi kaham wa hwnkha hwnkhe. Hwnkhe nwng aro tabuk romdi ang nijoso langa wao. Chempai, kasileng, japa, kukdula, kapher. Hwnkhe je chini wamung tamung yakungno ang jotono wana rwngjao. Hwnkhe bono twiwi nainani thang hwnkhe prai wa kongsa bo 20-25 hajar rang aji mano. Khaikha hwnkhe ta. 10-15 hajar le jesa khe bo aji mano. Hwnkhe abo bisas thanani kok ya. Joto wa bo maya. Hwnkhe tabuk aboni yagulo chwng tamo walai. Walai hwnkhe bo chwng tamo khai lampra wathop mwtai rithani samung nangkha. Sudu mwtai rithani chwng samung nangya. Bono chwng agio kai nok garingo thangwi kasaimani garing tangya sani. Lelemani nok ta. Abono chwng ta khai lama kinaro tangjak Bisram Maga rok ba osthayi nok ta. Ahai khe chwng kai nok tango. O chwng watwi katina bagwi lakhuk tala swnambo. Aboro wao. Hwnkhe wa belai kunu samungo chukya wngya, bo musuk bwsai bono thango. Nini baire bidesh o khe narak rai narak ble. Glass tlass je kunu bainai manwi rokno fitting khe borok baire rogo chalano horo. Hwnkhe wa abo walai phondo samung nangwi o. Naidi khibina kwrwi. Wano kunu hai khibina kwrwi. Khibina kwrwi. Hwnkhe ha bising tongnai koiri riya rwng. Bo khe bo beragiri ni latha hinjak sakwa. Hwnkhe nwng hala phabong nini maitang mai kormoi mungphru khe rana phru khe chekra bo phunango. Nwng chekra huda rai maya. Hwnkhe aroni bisingo nwng rojongno chwng naithok toroni khe nwng wadi, batali buphang khaidi, da buphang khaidi. Yakhe bo nwng o kengaru khaio, baksa chibuk khaio, baksa musle khaio, atwi khe naithok naithok khe chwng chini Tripura rogo nugo abo. Baire rogo bo to tongo. Himna bagwi bo abono waisa wuisu. Abo rojong o latha hai khe naithok khlai khe phalo ta. O latha ang kaisa Agartala swngnai mase 500 taka. Abo bukhunju gana khe naithok kai wa kongsa ni gwi tlangjak ta. Hwnkhe a rojong bisingo ha tongnai se 500 taka hwnkha khe nini 10,000, 15,000 kana bwswk ja. Sumui kongsa se chini 3,000, 4,000 phalo hwnkha. Hwnkhe ahai khe chini bororok chwng tanwi, lubui, rwchabwi, musubwi, jora bai gothok riwi chwng iko hai khe tanglai tilai chalai tonglaio ta, jaduni rwchabo hwnwi rwchabwi tonglaio. Hwnkhe o wano twi chwng bebak samung chini nangkukmani chini langmao chwngno sahajyo khaio, chwngno mwthango. Hwnkhe warokno chwng kaina nango, hogwi narwkna nango, langkano tanani kok ya. Chwng bolongo thangkhai wa wngkha podasa, mane 20ta 30ta wa tanna hwnkha khe aro tai bini logi logi lama hokjakna bagwi, a wano tanthokna bagwi tai 10-12ta wa khoti wngle. Hwnkhe nijini walwng hwnkhe ta hakhe tangla khamu, tak to bolong halwng komor kha. Hwnkhe chwng abono ma uansuk lainai, wa chwngno tamo khai tong. Obo to, obono ani rwchapmungni bisingtwi, ani koktang kothoma samani bisingtwi chwng ahai khaijago ta. Hwnkhe naidi, wabo twi chwng agini jorani simi chwng muiyo riwi chai phio. Muitok akha ta tabuk chwng chini borok baksa bujiliya. Ek, tamo hinai som moso, agi to som suri si kwrwi. Sudu hukni mosola riwi, sobai lubia riwi pengwi chakha. Aswk se. Tabuk bo o chamung Arunachal logo chai tongkho, ang niji baithang ma chai phaijak. Chakhu. Tobe bini taste tongo, abo chai obas. Hwnkhe chwng aroni sate sate ang kisa sachini twi nwnglaio. Chini bororok cherai phuruni simi tabuk fridge o dajak, twi rukjak, hot hot o dajak, flask o. Hwnkhe chwng dungur bok, dungurni pathorni twi ormani kwrwng tongmani ma nwngliya. Twini bo bupham tongo. Kuani twi alada. Kolni twi alada. Hwnkhe twisani twi alada. Hwnkhe nini pukhurni twi alada. Hwnkhe abo ang khai tabuk bo filter ni twi nwngya. Do. Ang filter tongphano ang use khaiya. Ang direct ani mo layer bo kaham manma bai. Ang direct twi goni kol ni twi no nwngo, supply ni. Twi ni bo buham tongo. Chini cherai rok fridge o dajak, rukjak, taise 2-3 din tonjak, muhano selep le daily no, ahai khe cherai rok thani bo. Hwnkhe taise filter o, filter ni sakiwi rukjak, ar tam twi ni buham tong hina ba? Kwrwi, kwrwi. Hwnkhe hani je tos, hani je ros ni abo je phaimani bupham, holong beseni je thopsa thopsa kwlai kwchwng tiyari wng tongmani, o twi ni bupham tongo. Hwnkhe twi ni twi bo ang kaisa koktang kothoma swijak tongo, rwchapmung swijak tongo do, abo uni jora o wnglainai. Hwnkhe tini sak jora twi aswk nung lai siton, hwnkhe jora to aswk ri manlailiya, ulni salo rilainai. Koktang kothoma, rwchapmung, tamung, lumung, bebak kwbang tongo. Kaisa kaisa khe thanglainai chwng. Abo kaisa kaisa khe chwng thanglainai. Hwnkhe tabuk je chini panda, orono kholop lai sino tam hin. Au, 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 au. Hwnkhe jotono hambai tai phung kaham. Hwnkhe belai belai hambai yapharo nono nwng tini kisisa jorani bisingo phano omswk bebakno aro kisa kisa khe khobinai kokno narwkmani bagwi chwng wano twi bahai bahai tam khlaikha. Belai kheno chwng nukha nwng kok tumani bagwi nono belai belai kheno hambai yapharo. Last o tei kaisa sai rwsino. Do sasidi. Hwnkhe je swrwngna muchungnai rok tamnani ba tannani, swnamnani da. Abono muchungnai rok tabuk mo channel ni bisingtwi jogajog khe phaidi, ani kokduk number ri rithun. Ang abo kunu rang puisa ni aro kunu kok phaiya. Je swrwngna muchungnai borok bo swrwngwi thangthun. Abo suk jora twi ani bwkha rijak tongo chini o hani borok rokni bagwi. Omo khe lukurokno kok narwkmung. Kok narwkmung. Belai belai hambai. Hwnkhe chwng tini chini kok salaimani no chwng orono mwthak lai sinai. Okay, share wi nai tongjadi.